Ok, di mi parti bon dia. Nos ta akinan pa anunsiá e medidanan i prekoushonnan ku polis lo tuma dia di Fuikdag. Polis tin komo tarea, manera na tur evenementu, pa sòru pa siguridat i órden públiko. I esei no lo no ta nada otro dia di Fuikdag tampoko. Ke manera nos lo ta ei pa sòru pa siguridat, órden públiko i kaminda mester. Ta caminda mester tambe un bon fluho di trafico. Pa cu esey, hunto cu e partnernan na Fuik mes, na e parti di Fuik mes, nos lo bay controla acceso di personanan no autorisa via di tera. Ta kere aki rato Santa Barbara Resort mes lo duna e parti ey di nan tereno privá, kiko nan ta permití i nan no ta permití ei riba. Anto den e kuadro di loke Santa Barbara ta permití i no ta permití, nos lo duna un man pa kontrolá i tene bista riba akseso no outorisá di e tereno. Banda di esei a anunsiá tambe ku lo no permití taksinan akuátiko, water taxis, botonan ku ta transportá hende bai bin. Anto esei tambe nos komo polis lo hunto ku Kustwacht kontrolá riba e pidi. Den kuadro di esei na Santa Barbara Beach tambe nos lo wak pa na e pier einan tampoko no hende no subi e water taxinan no outorisá aki. I na Caracas Bay nos lo tuma medidanan di prekroushon pa ku tráfiko, so nos sa ku einan hopi hende ta bai subi botonan, parkeer nan outo pa nan bai fuik. Anto den e kuadro di esei nos lo teinan pa den kuadro di tráfiko parkermentu na un manera ordená nos kontrolá esei. Nos lo tin un kandidat di personal ku lo ta operando na Caracas Bay, riba tereno di Santa Barbara Beach Resort i tambe huntu ku Kustwacht pa nos kontrolá e aspektonan ya menshoná. Si tin mas pregunta ki rato lo mi por elaborá riba eseinan. Danki. Danki señor Sambo. Di parti di Waracosta nos lo bai pone atencion na e diferente puntonan di e medidanan cu ta worde tuma pa controla Fuikdag di 2015. Un dje puntonan mas principal ta e parti seguridad. E parti caminda cu nos ta controla cantidad di personanan cu tin a bordo di e botonan, e vestnan cu lo mester tin a bordo. I si ta botonan chikitu ku ta hopi habrí ku e grado di peliger ta mas haltu ku e hendenan por drenta awa pa nan tin e vèstnan bistí. Aparatonan di paga kandela òf bilge pumpnan di e boto mester ta traha. Den kaso di emergensia nos ta traha konhuntamente ku Citro, p'esei nos ta pidi tambe pa VHF radionan òf tin telefon a bordo pa si tin kaso di emergensia pa por hasi e yamadanan pa nos por reakshoná mas lie ku ta posibel riba esakinan. E aña aki lo bai pone énfasis tambe riba e water taxisnan, e botonan ku ta bai hiba hende fuik ku en prinsipio e hendenan aki nan no tin un boto pa nan ta riba dje. Ke men water taxisnan e aña aki nos ta bai konsentrá riba e opstap lokatisnan na Caracas Bay, Barbara Beach, kaminda ku nan ta subi riba botonan i nan ta wòrdu bahá na fuik. Kesei botonan ku ta sali sin kantidat di hende riba dje, ke men ku kapitan òf ku un kru ku e intenshon pa bai bèk bai buska otro boto no ta wòrdu pèrmití. Banda di esei nos ta pidi tambe tur kapitan di boto pa tene kuenta ku uso di alkohòl. Ku e añanan anterior nos haña nos ku hopi kaso kaminda ku kapitannan ta bou di influensha di alkohòl kaminda ku nos tin ku trade op kontra di diferente dje kasonan aki. Un otro punto ta e entrada di Barbara Beach. Ta un entrada ku anochi ora ku hopi boto ta bai bek Barbara Beach nan ta subi e pida baranka enanan dor ku ya tin un kantidat hopi grandi di boto ku ke drenta pareu i e stroming e ta drif hiba nan riba baranka. Nos ta pidi pa e aña ku ta bini aki nan tene kuenta ku e entrada enanan. Bon felis dia, mi nomber ta Petronilia, mi ta bini di parti di brandweer. Bon masha kos mi tin di bisa. Debí ku brandweer no ta riba laman, ni brandweer no ta ta ora un kos sosodé brandweer ta aktivá. Pero si brandweer tin standby si den bisidario di Sint Joris Bay i tambe na mas afó, na Caracas Bay mi ta kere, brandweer tin e su spuitnan pará ku tur ekipo si algu sosodé kustwacht por buska brandweer i subi kuné pa kualke kaso pa yega na e lugá di emergensia. Esei ta tur e kos ku brandweer por hasi. Bon dia. Santa Barbara Plantation tin e honor di ta e lugá kaminda e evento a tuma lugá basta aña kaba. Di nos parti nos tin, mientrastantu, manera bo sa, mas ku 4 aña un hotel den operashon ku kuater restorant. E idea ta pa eseinan por sigui normalmente, pero nos ta sostené e medidanan aki pa motibu di seguridat di hende i material na Fuikdag. Nos no ta permití, manera ningun dia nos no a permití hendenan pasa bai Fuikdag, bai Fuik via tera. Ya kaba normalmente nos tin barikadanan pa evitá pa hende bai den direkshon ei, pasobra esei no ta den uso na e momento aki. Ta via laman mester bai i e dia spesífiko aki, djadumingu, lo tin vigilansia èkstra. Tambe nos ta sostené e medida di prohibí hende subi i baha riba pier di Barbara Beach pa bai òf subi òf baha for di watertaxi. Esei ta loke di nos parti nos ta sostené den e medidanan aki. Bon dia, mi nòmber ta Josette Kulker. Mi a tuma riba mi pa yuda ku e limpiesa di Fuik despues di Fuikdag i pa duna informashon durante di Fuikdag mes. Djadumingu mes, e dia di evento, nos ta parti saku kortesia di Selikor i nos ta informá hende i kòrda nan pa por fabor loke nan trese nan bai kuné bèk nan kas. Si no, nan por hinka e saki shushi nan den e baki di Selikor ku lo ta disponibel riba e beach. Djaluna nos ta ruim op e beach te ku 3 meter dip di awa i djasabra siguiente, dia 10, nos ta bai ku un grupo grandi en koperashon ku Curaçao Clean Up pa limpia bou di awa i e ref mas na zuid. Danki. Bon dia, mi nòmber ta Gerard Dantje, direktor di Seguridat na Ministerio di Hustisia. Danki pa ta presente awe, despues ku nos a saka un komunikado pa rekordá tur hende riba e medidanan ku lo bai wòrdu tumá pa ku Fuikdag. Aña pasá nos a anunsiá kaba ku nos lo bai tin tiki mas bista riba henter evenemento ku a krese bira un kos tradishonal eigenlijk di pueblo i hopi públiko, i pa subi i pa sòru pa tin sufisiente medidanan tumá pa ku e asuntu di seguridat. Nos a bin ku algun medidanan ku a wòrdu anunsiá i kaminda ku nos lo duna mas informashon na momento ku tin pregunta riba esei. Nos organisashonnan ku a bini huntu lo duna tur informashon pa ku esei. Bon, na momento ku un boto no ta kumpli ku regla, esei ta den samenwerking ku kustwacht nos ta atendé e parti. Bo tin variantenan for di spreek hendenan aan, kambia nan komportashon, te na yega na variantenan kaminda si bo tin ku tuma medidanan di kita boto, arestá personanan, si nos ta papia di influensia di alkohòl, arestá personanan, hasi e proseduranan normalmente meskos ku ta bai ku tur hende bo influensia di alkohòl. Si na nos optreden tambe no kooperá òf purba di stroba tantu kustwacht, polis i demas instansianan tambe den ehersementu di trabou, tambe ta posibel ku nos por detené e personanan pa obstrukshon di lei. Ke men ta esei ta e skala di medidanan i akshonnan ku por wòrdu tumá na e momento ei. Un pregunta mas, e ta algu ku ta sosodé riba laman? Ke tur kos ku segun añanan a pasa el a krese. Awor ke a bini ku lista di medida ku ta mara na e aktividat di Fuikdag. Pero no tin un vergunninghouder, no tin un hende ku ta e persona ei esun ku ta para responsabel. Kon bini di repente a bini ku listanan di medida pa Fuikdag? Na dado momento den evaluashon di e último añanan aki i sigur aña pasá, mirando e kresementu, Mirando e fenomeno di water taxi, mirando cierto incidentenan cu tabata tin. Pa mi duna un ehempel, nos tur a mira aña pasa cu tabata tin un de ferrynan cu tabata defecto y na momento di bay asisti esaki mirando e cantidad di publico cu tin den awa, bo ta haña bo cu situacionnan masha peligroso mes. Banda di esey en berdad no tin un vergunninghouder, ke men bo no por bo no por a mara un persona na ta responsabel pa e actividad. E ora bo ta bai na gewoon e reglanan general ku ta konta, e reglanan di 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 seguridat gangbaar, e reglanan manera e kolega di Kustwacht ta bisa kaba kosnan ku botonan tin ku kumpli kuné, anto asina nos ta evaluá. Nos a mira ku anto nos ta nos ta focus even riba e fenomeno di water taxi, nos a mira ku esei tabata un di e problemanan grandi pasobra mirando ku e taxinan ta bin baha e personanan, anto despues di e aktividat, No tin no tin sufisiente taxi pa pa bin buska e hendenan bek. Anto na e momento bo ta yaba un aglomerashon di hende den awa, un kandidat di boto moviendo ku hende den awa, hendenan tin ku buska moda di sea sali fe awa, nan ta pidi lef ku otro botonan, kimen bo ta yaba ku situashonnan masha masha peligroso mes. Anto esei ta un di e motibunan ku esei ta un di e medidanan prinsipal ku ta wòrdu tumá e aña aki. Mi otro pregunta, e parti di vlot. Nos a bisa e aña ku no ta permití pa tin un muzik general, sino kada boto mes mester tin su músika. Pues manera aña pasá tabata tin sierto kompanianan ku a pone vlòt i otro kosnan ku bo ta tin DJ etcetera riba dje, no ta permití. Si kon ta bai kontrolá e parti ei? Bon, na dado momento polis i kustwacht tin un manera pensá pa hasi esei. Esei lo mi no ta bai den detayes mashá, pero nos tin un manera si ku nos lo bai kontrolá esei. Boso ta bai kontrolá e ekseso di sonido di manera of otro? Si mi por komprendé kinan yo? No, no, no. Nos ta papiando kinan di simplemente vlotnan, ke men manera aña pasá ta tin un vlot ku artistanan, ku DJ-nan riba dje, esei nos ta bai kontrolá. Ke men nos no ta focus riba e sonido, pero no ta no ta no ta bai pa aspekto di sonido, ta bai pa aspekto di un evenemento riba e e dia ei. Pasobra pa bo pone un evenemento si bo mester tin un permit. Anto esei a bisa caba mirando aspectonan di seguridad esei lo no ta lo no bay sosode. Un permit lo no wordo. Boto cu su dos speakernan pone riba nan esei si ta ta permitido? Si paso wak ora bo wak e esencia di cos e esencia di cos tabata ta na e butamento di vlot acompaña cu e water taxinan acompaña cu bamento di hende einan einan e e totalidad ta bira un problema. Dus awor aki bo ta no ta duna permit pa e tocamento via di un vlot ei esei ta pa bo no atrae Atrobe e kosnan ku bo no ke atraí, dus e hendenan den awa, water taxis, e tipo di kosnan. Anto na dado momento bèrdat bo tin e aspektonan di músika ku un boto por tin, esei lo nos no ta bai focus riba dje dje tantu ei, pero nos bo tin ku tene kuenta si ku nos lo evaluá tambe pasobra si tokamentu muchu duru tambe ta trese un un aspekto di peliger kuné, na modo di papia ku botonan no por tende di otro ora ta manda señalnan òf ora botonan ta pasa, eseinan tambe lo bo evaluá. Ke men lo mi ta bai bisa ora ki nos tin un límite di sonido, pero naturalmente den e kuadro di seguridat general lo bo evaluá tambe si esei na e momento ei ta forma un aspekto peligroso. Otro aspekto ku segun mi tin un poko inklaridat riba dje ta e aspekto di alkohòl. Ma mira den e regla ku boso a emití einan ku no ta permití bende alkohòl, no ta permití parti alkohòl tampoko. Parti den ki sentido? Mi no tin mag di duna un hende un un bleki serbes, mi no tin mag di duna un hende un un koi bebe. E aspekto di alkohòl ta e aspekto di konsumo, ke men riba si bo tin un boto, si bo ta riba boto bo tin bo bo alkohòl pa propio konsumo, pero nos ta papiando kinan di e aspekto di promoshon. Negoshi, ke tipo di kos ni. Tin orario mará na e evento aki? Dus tin un sierto ora ku tur boto mester ta afó di e bahia? Ya, nos ta pidi eigenlijk pa por sali fe dje bahia ora ku ta tin klaridat. Esei ta pa evitá e kantidat di botonan ku ta subi e barankanan na entrada di Barbara Beach. P'esei nos ta pidi pa sali ora ku tin klaridat pa evitá e parti kaminda ta drenta Barbara Beach ora ku ta sukú. Paso ku e añanan nos ta mira kada aña di nobo e kantidat di boto ku ta subi e barankanan na entrada di Barbara Beach ta oumentá. Un pregunta mas mi tin, señor Boso a ta kontrolá e botonan ku ta bini for di Aruba ku for di Boneiru? Sí. Si, botonan ku ta bin djafó, souiso duana tambe ta un dje partnernan ku ta traha huntu ku nos. Nan ta pone sierto orarionan i tambe e dia di djadumingu mes disponibel pa si botonan bini djafó, nan tin ku bin klarien i regla nan papelnan dor ku nan ta bin fe eksterior. Esei nan por regla na duana kantoor den haf, anto vervolgens nan ta sigui bini. Duana tambe lo t'ei, nan lo no ta huntu ku nos den henter e akshon aki, pero nan lo t'ei si presente pa si tin kasonan asina ei, nan ta wòrdu yamá pa nan atendé ku botonan di eksterior. Pero por ehèmpel mi sa di botonan ku ta sali for di Aruba, nan ta pasa rechtstreeks bai Fuikdag. P'e nan no ta pasa nunka minda, nan no ta keda akinan, nada, si nan ta kuminsá nan tur for di djasabra i nan ta pasa straight bai Trouwens tin hende ku ta bay drumi for di djasabra anochi tambe pa habri Fuikdag einan. Kon Korekto. Normalmente duana e sa bai na yachtclub of sierto puntonan kaminda e botonan aki ora ku nan bin fei adelantá pasobra en bèrdat tin di nan ta bin fei djabièrnè djasabra i nan ta bai yachtclub of nan ta bai lugánan pa nan tank promé. Nan tin e servisio riba djabièrnè i djasabra einanan pa nan por regla nan dokumentonan. Si riba djadumingu mes, durante di un kòntròle, nos haña nos ku un boto ku ta bin djafó ku no tin su papelnan reglá, e tin ku bai haf bèk pa bai regla su papelnan, kaba e por drenta fuik. Señora Stergis, adishonal imigrashon tambe lo tei den e totalidat ei pa e parti ei tambe. Señora Ster. Mas pregunta? No? Ok, mi no sa si hende na mesa tin algo adicional pa Si. agrega. Un lasto punto ta e number di alarma di Guardacosta y di polis pa den casonan di emergencia. Guardacosta ta nuebe djes tres, anto polis ta nuebe djes un. Bon manera boso por ripará ku nos tin diferente servisionan lo bay hasi nan trabou pa ku e dia di Fuikdag i banda di esei tambe tin boluntarionan lo bay hasi nan trabou e dianan ei i un bia mas nos a hasi un apelashon pa e bia aki nos no tin un organisashon ku a parti su mes responsabel ta tin un grupo ku a lanta ku kier a hasiel pero en dado momento no por a kaba regla un ke otro. Pero nos ta spera si ku otro aña si ku nos por haña un grupo ku ta para responsabel pa ku esei ya nos por tin un vergunninghouder ku atendele ku un persona i nan sa presis tur e reglanan ku tin ku tin ku tene kuenta kuné na momento ku tin fuikdag. Un punto tambe ku mi kier a djis agregá ku nos ta pidi tambe ku no ta nesesariamente tur hende ku bai baha boto na Caracas bai, tin mas bahia ku nos por baha boto, foral e sidunan bijvoorbeeld ku por. baha na un tiki mas leu, manera na Piscadera of otro caminda, djei nan nan bin ariba. So, e aglomeracion grandi cu nos tin na Caracas Bay ta trece cu henter e trafico, traficacion e bounan ta wordo stroba. Tene cuenta cu einan nan tin diferente casnan di famia, tin hotel di bounan, tin diferente otro actividadnan cu no mester wordo stroba door di un actividad te na Fuikdag. Mi ta scucha e parti di baha mas serka. Dikon no ta traha fasilidatnan pa baha mas serka? Bo pa un sidu na piskadera no, un bo mester tin bon lomba pa bo suka bai pariba, bo mester tin e money pa bo tin e gasolin pa bo sigui tur e ruta ei bai pariba, anto bo ta trese muchu mas tantu hende den peliger. Kada bia ku e sidu e ta bai sea mas afó o mas aden pa e por yega frente. E ta un ehèmpel mi a bisa, pero tin mas kaminda ku bo por baha promé ku bo ta mester mester na Caracas bai bai baha. Korekto, pero einan e fasilidat t'ei, tin e bahadanan tur, pasobra ami ta bai dor di Vega, ami ta subi dor di sidu, mi ta bai dor di boto, ke men einan tin e fasilidatnan kompará ku otro beachnan ku no tin e fasilidatnan, por ehèmpel pa e trailernan por baha na awa. i subi awa mesora sin ku bo tin ku bai bringa kuné òf bo tin ku drenta bou di dje pa bo bai lòs trailer etsetera. E ta trese vários parti di peliger anto ami ta pensando awor ki dikon por ehèmpel no traha fasilidatnan ku ta mas serka, bo tin ménos hende pa trafiká riba awa i e ta yega vrijdag muchu mas lihe kual bo por mantené tambe manera ta indiká manera señor Sambo tambe indiká e parti di e kòntròl i e parti di tene e hendenan mas serka di e evento. E ta un bon punto, mi ta kere ta bon ku nos nos ta tum'é tambe e ya p'e aki nos no por logra nada, pero mi lo mi papia ku otro ministerionan ku ta responsabel p'esei pa nos tin mas mihó pa luga pa baha boto. Ok, Ok, ora mi ta agradesido.